accused are currently facing 5 charges, and one of those charges is murder. Kweziphambili kuvimba wethu wangokuhlwanje uZolile Sekeleni nongutata ka-Gqirha Nandipha Magudumana kwakunye nomsebenzi wenkampani G4S uSinohe Matsware babekwe ityala lokubulala nokuncedisa uBester uqhweshe entolongweni. When Mr. Roots was murdered, I said I shall not allow that case to die. Inkundla ka-mantyi yase-Xesi eMpuma Koloni ilimisele ityala lokubulala, ukuzama ukubulala, ubuqhetseba norhwaphilizo ngakubarhanelwa abahlanu. It took me 9 solid days without sleeping. Even yesterday I couldn't sleep. Kwezemidlalo asothukile amagosa amabini eqela lemarumo galanze bethinjwe eLibya isithuba esingangeveki ezintathu. Umnumzana uZolile Sekeleni ongutata weqabane likaBester uGqirha Nandipha Magudumana nomsebenzi wenkampani G4S umnumzana Sinohe Matsware babekwe ityala lokubulala kwityala likaBester ngethuba bevele enkundleni yamatyala namhlanje eBloemfontein eFreystata ukanti lityala lirhoxiselwe umhla we-17 kule imiyo. Ubekwe ityala lokubulala utata kaGqirha Nandipha Magudumana umnumzana uZolile Sekeleni okaSekeleni uvele enkundleni yamatyala namhlanje eBloemfontein eFreystata ndawonye nowayefudule ngumsebenzi wenkampani yabucala igada intolongo yaseMangaung iG4S umnumzana Sinohe Matsware ngezityholo zokuba ngongqondongqondo ekuqhwesheni entolongweni kukaBester kunyaka uphelileyo ukuzama ukuphazamisa ingalo yomthetho ukutshisa nobuqhetseba. Well, the accused are currently facing 5 charges, and one of those charges is murder, because evidence that is before us at the moment is that there is a burnt body that was found in one of the cells at a correctional facility here in Bloemfontein. Hence, we took a decision to charge the accused with a charge of murder because the evidence is linking the 2 accused. Ukanti kunyabantu lezotshutshiso iNPA lidize ukuba njengoko uphando lusaqhuba kungenzeka kubanjwe abanye abantu ababandakanyekayo ngelixa isigaba sezomthetho seli loMzantsi Afrika sisafakana imilomo nabasemagunyeni baseTanzania kwilinge lokubuyisa uBester neqabane lakhe uNandipha Magudumana kweli emva kokubanjwa kwela lizwe nekukholelwa ukuba bangene ngomgunyathi. In this instance, it has been determined that both Bester and Dr. Magudumana are illegal in Tanzania and that they fraudulently entered the borders of Tanzania. And in accordance with that, they are merely going to be deported back to South Africa. Eli tyala ke lirhoxiselwe umhla we-17 kule imiyo. Kusenjalo isithethi kwisebe lezoluleko umnumzana Singabakho Nxumalo uthi banqakule bavalela ibanjwa kwakhona kulawe beqhawule kwabanda emakhanda eMpuma Koloni. As correctional services, we can confirm indeed that Abraham Moyane has been rearrested. He was part of the 7-day escape from Grahamstown Correctional Center in October of 2022. He was found at a farm near Ubekwe. Ephawula nangokuvela enkundleni kwabarhanelwa ababini eBloemfontein namhlanje uthe kukho uluhlu lwabanye abasezawubulisa umantyi abakwarhinkeleka kwisityholo sokuncedisa okaBester ukuba aqhweshe. And there were a number of people that were cited. So as we monitor the space, perhaps the 2 that appeared today, it's not the end of it. We are likely to see others also being brought before court. Akafunanga ke noko ukudiza iziko loluleko anokuvalelwa kulo kweli ityeli uBester. I cannot disclose a facility because that assessment will have to be done. But taking this person to a center of origin might not be ideal, but let him be brought back to the country and will definitely take him to a facility that will make it impossible for him to escape. Nangona nje engawabalulanga amatyala amabanjwa aqhawule emakhanda ajongene nawo, kodwa uthi anobungozi yaye icandelo lesipolisa elikhethekileyo lisezithendeni zawo.
Ukanti namhlanje Inkundla ka-mantyi yase-Xesi eMpuma Koloni ilimisele uMeyi ityala lokubulala, ukuzama ukubulala, ubuqhetseba norhwaphilizo ngakubarhanelwa abahlanu. Esi sihlanu sijongene nezityholo zokubulala abasebenzi ababini beyunivesithi iFort Hare, ukuzama ukubulala, ubuqhetseba norhwaphilizo. Abarhanelwa baseluvalelweni sithetha nje. Umphathi wamapolisa umnumzana Iqela wothulela umnqwazi amapolisa ngomsebenzi oncomekayo wokunqakula abarhanelwa emva kokusungulwa kwecandelo elikhethekileyo ebelibakhangela mbombo zone zeli. We were happy with the team. We hope that they have done the good job. I can say that we are progressing. There will be further investigations, and those investigations will take us to the next step. Kuvele nokokuba abarhanelwa baxelengela kwale dyunivesithi iFort Hare yaye bakwizikhundla eziphezulu. They work for university. What capacity would not be explaining that, but they are not very junior people. Unjingalwazi Sakhela Buhlungu ongusekela ngqonyela wale dyunivesithi uvakalise uchulumanco ngomsebenzi wamapolisa. When Mr. Roots was murdered, I said I shall not allow that case to die. We had a meeting with Minister Iqela and with the National Commissioner and others, and the process started. Amapolisa asezithendeni zabanye abarhanelwa abasazimele ngezicithi. Umasipala wesixeko saseThekwini ube nendibano nabendaba namhlanje etandalazisa umsebenzi awenzileyo ukuvuselela izakhiwo ezingundoqo ezonakala ngethuba lezikhukhula zonyaka ophelileyo. Usodolophu wesixeko saseThekwini umnumzana Mxolisi Khawunda uthe angaphezu kwama600 amaphulo esele bewagqibile. Ukwathe kuye kwanyanzeleka ukuba imali isetyenziselwe ezinye izinto ebingabelwanga zona. Nangona kunjalo uthe kuhlahlo lwabiwo-mali oluzayo nemiba ibibekelwe bucala ngenxa yokungxamiseka nokubaluleka kweminye iza kulungiswa. Umnumzana Mxolisi Khawunda uthe ukuhamba ngonyawo lonwabo kwamaphulo okuvuselela umonakalo owadalwa zezikhukhula kubangelwe kukushokoxeka kwemali. Imali besinayo ibingenele yokulungisa zonke izinto ezonakele, sikwazi ukulungisa kusemandleni njengoba sibalile nje lapha ku statement sethu ukuthi imigwaqo engaphezulu kwa600 sikwazi ukulungisa ngale mali yethu, salungisa nezinto zaka water nezinto zakwa sanitation, sakwazi ukuthi umsebenzi ukwazi ukuqhubeka impilo ibuyele esimeni esijwayelekile. Loka Khawunda ukwavakalise ukuba bawalungisile olikhulu amaziko aphehla umbane onakala ngenxa yezikhukhula. Wongeze ngelithi bakhangela indlela ezingcono zokuqinisa ubonelelo lombane kwesixeko nanjengokuba eli lijongene nengxaki yokucimicimi wombane. Sibona ukuthi kusha unyaka ka2025 nathi njengedolobha sobe seyisebenza kakhulu lezi zikhungo ezokwakhiwa ezintsha zokuphehlwa kukagesi lapha eThekwini. Kakhulukazi ke sibheke ku-gas to power ukuthi sishintshe igas siyiconvert ngapha ize embanini, kakhulukazi nama-solar panels azosetshenziswa. Ukwathe bafunde lukhulu kwezikhukhula nangendlela zokwakha ezingcono kwanonikezelo lwenkonzo ngamaxesha kaxakeka. Iqela eliphikisayo i-IFP lidize ukuba lisifumene isimemo sokusebenzisana neqela le-DA kulonyulo likazwelonke kunyaka ozayo. Eli qela lithi intsebenziswano phakathi kwamaqela aphikisayo kwilinge lokukhiqa umbutho olawulayo i-ANC yinto ekudala beyishukuxa. Njengoko amaqela ezopolitiko ethezela igoqweni elungiselela ulonyulo likazwelonke kunyaka ozayo, amaqela aphikisayo aceba ukukhiqa umbutho olawulayo i-ANC. Iqela le-DA lenze imbalelwano yesicelo sendibanisela intsebenziswano phakathi kwala maqela aphikisayo kulonyulo lonyaka ozayo. Ukanti i-IFP ithi isifumene isimemo yaye yinto ekudala kuthethwa ngayo le ukusukela kunyaka ophelileyo. We received an invitation from the Democratic Alliance, the issue of a coalition government in 2024 is something that is not going to be avoidable in South Africa, as we have seen at a local government
sphere. Ngelixa usihlalo we-ANC kuzwelonke umnumzana Gqirha Nandipha ethe abemi belize balumkela ukulahla imbo yabo ngophoyiyana kuba baza kukhala ezimanjiyane. Ukwathe ewe akho amagingxigingxi embuthweni naluphawu lwenkqubela phambili. What we should help people understand is that there are challenges because there is progress. If there was no progress, there would be no challenges. Umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Mweleti Mbeki uthe i-ANC idlale ngamathuba yachitha amashumi amathathu onke eminyaka ithembisa ngento engekhoyo. I think the people of South Africa have given the ANC 30 years to sort out the problems of the country. So after 30 years, they realize that the ANC has failed to solve the problems of the country. Kambe ke kwawubonakala kulonyulo lonyaka ozayo kuba iyawuzala mpomini na. Kukhangeleka ngathi ngenene kusekude bhakubha komasipala abalawula ngobambiswano. Sithetha nje iqela lezopolitiko i-ActionSA nalo livakalise ukungabi nathemba ngakusodolophu esixeko saseRhawutini uThapelo Ahmad kwanosomlomo webhunga uColin Makhubela. Eliqela lithi loka Ahmad akanamkhombandlela ovakalayo wokulawula esi sixeko kwaye ungene ezihlangwini ezikhulu kunaye. Yeah, we have taken this decision to table the two motions. In fact, there's three motions, Stephen. It's a motion on the mayor, the motion on the speaker, Colin Makhubela, and the chief whip of council, Councillor Zungu. These are all councillors that were appointed, in our view, through a very crooked dealings between the EFF and Gauteng provincial chairperson, Panyaza Lesufi. And we think that, this was not a well-thought agreement. They've provided us with a very compromised mayor who's not equipped to do the work, and the speaker who's very dishonest. And we think it's our responsibility as a constructive opposition to bring this to the attention of council, and to ask councillors to really vote with us in that these colleagues must forget their positions so that we can be able to get capable people to run the city. City of Johannesburg is a very important city for it to fail. Make sijonge kuba imalike zethu zivale zime njani namhlanje. Amagosa amabini eqela le-Marumo Gallants uTebogo Amos Dlomo noRufus Matsena bathi ubomi babo bebusemngciphekweni. Esisibini sathinjwa isithuba esingangeveki ezintathu kwihoteli yaseLibya ngenxa yokungavisisani ngomba wentlawulo yamatikiti enqwelomoya neyayenziwe kumnikazi wehotel. Omabini lamagosa abiyele kweli ekhuselekile, kodwa athi esisiganeko siwachaphazeleka nobomi athwebulela iintsapho zawo. Amajelo endaba namasebe ohlukeneyo karhulumente weli kuquka nombutho lawula ibhola ekhatywayo iSAFA. Iqela le-Marumo Gallants lamkele ngokusesikweni ngalentsasa kwinkomfa nabendaba amagosa alo amabini ebethinjiwe kwalaseLibya phantse isithuba seveki ezintathu uTebogo Amos Dlomo noRufus Matsena. It took me 9 solid days without sleeping. And we arrived here in South Africa last night on its own. I think I still have that problem because even yesterday I couldn't sleep. Ukanti umbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli iSAFA uthi uza kuqinisekisa ukuba isenzo esikumila kunje asiphinde senzeke. If we have a team that knows from day one when they are departing, how long they're staying, when they are returning, we're able to work, not when there's a crisis, but to facilitate the process. We've got to make sure that there's correspondence to the embassy by ourselves
from a sports department point of view, and that correspondence is CC'd to a number of other departments. Ukanti eliqela le-Marumo Gallants liza kuyibeka kwalokulibala le meko ngoku ze lezimisele kwimidlalo ye-DStv Premiership nanjengoko lifuna ukubhunqa ezembeni. Masicaphule babe babini bathathu kumakhasi ethu ezonxibelelwano kwabo baphefumule kumxholo wethu malunga neengxaki ezambethe iqela le-Marumo Gallants nokuthinjwa kwamagosa amabini eliqela kwelaseLibya. Nkosi yam, zabuhlungu ke noko ezo ndaba msasazi zala magosa avalelekileyo ngapha kwelaseLibya. Masithembe wethu into yoba iGallants ningakwazi ukuphumelela le midlalo ishiyekileyo. Xa ndijonga le midlalo bagqibele ngayo ukudlala ndibabona besinde ezembeni, ndibabona bedlala ii-playoffs. Yayekelelwa kwasekuqaleni iligi isaqala. Ndibelenza amaduru amaninzi oluza, isuka nje phela. Ihambi ehlathini enkosi. Bakhangeleka besekoneni emnyama abangakwazi ukuphuma kuyo. Andiqondi tu bazawuphuma kule kona bakuyo ngoku. Kanti kuFacebook uSiyanda Tenza mbangeleli yena uthi ngokwendlela abadlala ngayo kutshanje ndibabona besinda ezembeni ngakumbi uba bathe gqolo besisa imidlalo yabo eBloem. Ukhaya Mafukwana yena uthi ndilibona lisinda mna eliqele ezembeni ngenxa yempumelelo ababuya nayo qho xa bephumile beyosimele eAfrika nalapha ekhaya ngoku baya befumana amandla utsho esesebeni Ntabankulu. uSiphamandla Gobo yena uthi andiliboni lizodliwa lizembe Msasi kuba ndiqaphele indlela elidlala ngayo ngoku lisuka kwiCAF litshintshile kakhulu kwaye lizosuka ezembeni utsho eselithuthu eMthatha. uLazola Daka yena uthi kubonakala ingathi baza kudliwa lizembe ngaphandleni ukuba bangaphumelela yonke imidlalo yabo. Kanti ke ungahlomla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp engu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Nkosi kakhulu kuwe kaMadikela ngomqulo omhle phaya ezindabeni. Ndiyabulisa kwemizonzo lapha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu. Igama lam ndikuthabile uMamvelase wakwaMakhaphela nantsi imozulu. Sivula kutsho ngaphaya eMpuma Koloni emonti ngamashumi amafa ngephi phaya emini ngomso zihlobo ngamajongo phaya Gqirha neziphaluka ngo-20 degrees naye embukele ekhaya usasibekele kakhulu phaya emini yangozo nako iphondo landela phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi ezulu elihle kakhulu phaya emini yangomso kanti phakhona kusasolberg futhi ku-24 degrees liqonge kamnandi phaya izulu phantse nje yonke imini yangomso. Nalo ke phondo phaya eGauteng eJohannesburg ngamashumi ezulu lihle kakhulu phaya emini kwakhona futhi zihlobo ngamajongo phaya koVereniging neziphaluka kusekuhle kakhulu ko-24 degrees wezulu eliphole kamandi phaya emini kanti imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi amafu angephi ngokokuhamba kosuku phaya ngomso kanti imeko khona mbukela ekhaya eMgungundlovu ngamashumi amafu angephi. Nanso kwakhona ke imeko phakho Limpopo ePhalaborwa ku-27 degrees wamathonsi emvula ezingephi phaya ngokuhamba kosuku phakho ngomso imeko phakho Polokwane futhi ngamashumi ezulu elemathubanda kampela. Nanso kwakhona ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi amathonsi ananjentshizane zemvula phaya emini yangomso imeko koSekhunda ngamashumi ezulu elihle kakhulu. Jonge mbukela ekhaya phaya imeko eNorthwest eMahikeng nengingeze kufuphi phaya ngo-25 degrees wezulu elicwe ngamandi kusukela ekuseni phaa ngomso kanti eRustenburg kusekuhle kakhulu ngamashumi ezulu eliphole kamandi. Kanti nase ke imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngamashumi limanthumandla kampela izulu phaya emini ngomso kanti wena imeko phakho Appington ngamashumi amafu nje angephi. Yona ke imeko phaya eKapa lodumo entshona koloni ngu-17 degrees osebekele impela phaya emva kwedilala kanti kasiqhukumela bukela imozulu phaya ngeGeorge li-16 elisibekele kakhulu phaya emini yangomso. Mna bethele ndikuqhudeni unkozi uMamvelase ndikuthanda kangaka ixesha lemyawuli.
Kusenjalo ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo leendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Kanti ngomso oqabethu bayabuya nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Siyafumaneka kumakhasi ezonxibelelwano kuFacebook Indaba Zethu ku-163 kanti kuTwitter @Indaba Zethu. Kamnandi mawethu.